see arvuti ei ühildu Windows 10-ga, aga ma käivitasin installeri. Klikime edasi ja kui ma võtame install now, mis juhtub? Me küsitakse tootemeetri, ütleme, et nope. Ja valime näiteks Windows 11 Pro ja vaatame, mis juhtub järgmisena. Ja see on see koht, kus enamik inimesi ütleksid, et ei arvuti ühildu Windows 11-ga ja ma annan alla, aga mitte mina. Okei, võtan siin registri võtmed ja vaatame, mis juhtub. Me paneme selle kinni. Põmm. Ja pup. Vau! Okei. Pup. Ja nagu te näete, siis see installib Windowsit peaaegu valmis. Vau! 96%. Vau! Kas ma olen lõpudega? Vau! 98%. Yes. Kas see taas käivitab? Oh my god. Ma ei oodan, et see lihtsalt töötaks. Okay. Oh my god. Oh my god. No. Wow. Valge ekraan. Oh my god. See töötab väga hästi. Kaadri sagedus. What the hell? Need animatsioonid, Jeesus. Lol. I don't have internet, ütleme neile. Nagu hei, connect with Tommy.
Microsoft, miks? see on nii tüütu klaviatuuriga. Just a moment. Nemad ütlevad. Tere. Oh my god. Please keep your PC on and plugged in. Don't turn off your PC. Aga ma panen seda ka kinni. Almost there. Oh no. Kui sujuvalt kõik töötab. Ta on üsna sujuv, to be honest. Vaata, mis monitorid tuvastas. Ta tuvastas monitori. Microsoft ikka toetab seda monitori. Nagu te näete, siis see tegumiriba ei ole keskel, sellepärast, et Microsoft mida kuradit. Vana hea device manager. Ning jääb video controller. Ja Microsoft Basic Display lähtele. Nii et otsime seda arvuti ja driverid ja siis installime need väikes. Here we go. Ma avame selle. Käivitame. Ta vist nõudis seda. Compatibility, Windows Vista. Ja okei. Yes. Pop install. Aha. Nii. Next. Install. Custom äkki. Yes. Detecting system. Detecting graphics hardware. Detecting components. Yep. Next. Accept. Yep, let's see. The screen may flicker and or go blank during installation. Famous last words. Cool. Look. Meil on display driver. Ma juba lootsin, et meie tegumiriba on keskel, aga nope. Ja meil on display driver nüüd olemas. Me vaatame device manageri. Boom. Device adapters. Ja meil on see olemas. Jäi. Töötab täiesti laitmatult töötaval kombel. Ja meil on ümmargused nurgad ja meil on solitaire. Ei ole ka. Või on. Kas see töötab normaalselt? Hei, see töötab. What the hell? See töötab ka selles arvutis. What the fuck? Nagu Windows 10 esimest korda välja tuli ja see mäng nagu ei töötanud eriti hästi. Aga ei, see töötab. Vaja varjuda võib-olla natuke veidrad, aga no problema. Skip this installation.
Mission complete, ütlevad nemad. Aga te näete täiesti peame Windows 11 install. Jah. See on nagu näetes Windows 11 ühildub selle arvutiga, kuigi Microsoft ütleb, et ei ühildu. Jäi.